I fer mwan en tre gran plezir pour akeyir ou pour nou bann nouvel sports. Byenveni pour swiv nouvel sports nasyonal. Pour konmanse, handball, final tournwa knockout pour bann fanm pour ant Au Cap Sisters ek MF Storm dan semifinal ozordi. Au Cap Sisters i bat Anse Royale 26 lo 13. Tandis ki MF Storm, li, ti ranport son match 22-7 kont Pearl United. Lo kote bann zonm, final pour en zafer ant Duranta Brothers ek Super 8. Dan semifinal, Duranta i bat AC Brothers 28 lo 21 e Super 8, li, i fer viktwar 28-12 lo Silver Stars. Final sa konpetisyon pour zwe Sanmdi prosen. Nou vwar tenis de tab aprezan, sa lasosyasyon i krwar ki zot pou pli pare pour ranport meday dan prosen Zwe de Zil Losean Endyen ki pou fer Maldiv. Nou a rapel ki dan dernyen Zwe Maurice, Team Seychelles pa ti ranport okenn meday dan sa sports, sa pour premye fwa dan 16 an. Sa lasosyasyon pou regroup son bann zwer pour kapab fer en lekip pli for pour prosen Zwe Maldiv dan ankor 3 an. Nou zwenn Jefferson Kilendo avek sa reportaz. Lasosyasyon Tenis de Tab in konfirmen ki i premye fwa dan 16 an ki zot pa'n reisi ranport okenn meday dan Zwe de Zil Losean Endyen. Sa performans pa ranport meday ti rezilta dernyen Zwe lannen pase Maurice. Me bann zwer ek lekip ti pas obor meday kanmenm. Legzanp konpetisyon par lekip, Sesel ti ariv ziska semifinal pour bann garson avan perdi kont La Réunion e ti premye fwa ki zot ti ariv dan semifinal sa levennman. Par kont, dan konpetisyon senp pour fiy ek garson, serten zwer ti kapab ariv ziska kar final e semifinal san vreman kapab met lipye lo podyonm. Me Chairman Francis Remy in dir ki zot pou aranze pour prosen Zwe e demann bokou travay toudmenm. Non, nou'n fini, lasosyasyon, nou'n asize, nou'n reflesir en kantite, nou'n war akoz nou'n kapab pa ganny meday, ki'n arive pour nou pa ganny meday, e nou'n satisfer nou lekor akoz nou konnen kwa ki'n arive, nou pa'n ganny meday, akoz en kantite fakter ki'n fer nou pa ganny meday, e nou pe annan nouvo plan stratezi pour nou kapab reanmas bann meday, rerod bann nouvo zenerasyon marmay, bann zwer pour fer sir ki lot Zwe de Zil, zot pou war lasosyasyon table tennis, nou pou ganny meday, nou konnen. Akoz larive COVID-19, mazorite federasyon ek lasosyasyon en fason ou en lot in ganny afekte, e pour sa, malgre souvandfwa nou tann dir ki lantrennman pli boner i pli meyer, me larive COVID-19 napa okenn fason ki ou kapab enplimant ou plan ki lo latab. Progranm devlopman pour fer sir ki table tennis i ganny zwe dan tou pei e tou pei i annan en striktir byen lazenes, e sa in fer table tennis parmi enn bann spor nou konnen avek nou dernyen kou ti annan en coach enternasyonal, federasyon enternasyonal, ler in regard Zwe de Zil, i dir mwan sa nivo konpetisyon ki pe zwe dan Zwe de Zil, i vreman o. I en nivo ki vreman o, e nou bann zwer osi in vreman o, be nou bezwen prezan sanz nou fason fer pour nou kapab, si ou anvi, ler ou pe zwe ek bann zwer profesyonnel, ou osi ou bezwen sanz nou lapros, vin en pe pli profesyonnel, fer sir nou bann preparasyon la i merit pe fini konmanse, e annan bann training camp, bann konpetisyon enternasyonalman, i pa neseserman fasil akoz nou'n dir, si ou en zwer table tennis pour reprezant Sesel pandan Zwe de Zil, minimum ou bezwen pe fer trwa oubyen kat konpetisyon enternasyonal par lannen. Si ou pa kapab pe fer sa la, pour ou ganny meday dan okenn Zwe de Zil, fodre i vin difisil. Akoz ou bezwen pe compete, pe compete, pe compete, pe compete, pe compete, akoz i en spor endividyel, fodre toultan ou pe adapte avek bann nouvo zwe pour ou kapab permet ou kapab devlope, akoz nou, nou en pti pei, bann zwer i zwe antre nou. Me prezan, senpleman, si ou pa pe ganny en nouvo zwer ki pe vin ek en nouvo stil, ler ou pral zwe dan bann konpetisyon, by the time ou fer mannyer ou vwar, ou dekouver ki mannyer i pe zwe, be in fini ariv lafen game. Be sa bann fwa si la, pa'n permet sa bann dernyen letan pour nou kapab, bann problenm, diferan problenm pa'n permet nou pour kapab fer sa. Be la nou bezwen fer sir nou reantrape, reorganiz nou byen, e parey nou war, si nou'n kapab fer plan pour kot Sesel zanmen in ganny meday depi Zwe de Zil avan, Apre nou'n konmans ganny meday, definitivman nou kapab fer plan pour nou reganny meday. I pa difisil. Enn bann problenm dan tennis de tab se pour ganny plis zwer e form zwer de kalite, e dapre Msye Remy, tennis de tab i annan zwer ki prometan e ki annan talan. Si bann zwer pa ariv lo bann barenm ki ou'n mete a en serten ler, e zot nivo mantal, konsantrasyon, i pa ankor ariv lo kot ou'n mete, definitivman, nou konnen nou ki rezilta nou pral gannyen. Me selman nou'n ariv dan bann kar final, nou'n ariv dan bann semifinal, nou'n arive pre kot meday. Nou'n arive kot meday ti ete, zis nou pa'n kapab met lanmen lo meday, senpleman akoz bann dernyen fakter ki ou pa'n kapab met ansanm. Be se sa ki ou bezwen swiv tou bann progranm. Nivo in deza bon, zis i annan en trik mazik ki fodre ou fer pour zot ganny rezilta. By the time zot ganny bann konfyans, ou ganny rezilta avek zot, e ou bezwen mentenir. Sa se mentenans, fer sir zot mentenir zot nivo e kontinyen train, e nou, nou kontinyen fer deteksyon pour nou war bann nouvo zwer. Dernyen fwa Moris, konpetisyon senp pour bann madanm ti dominen par Maldiv, pei ki pou organiz prosen Zwe. Dan foutbol fanm, ozordi ti annan de match lig. Dan premye match, Marine Maintenance Lilies FC i bat Mont Fleuri Segonder 11 gol lo 0, tandis ki United Sisters, li, i ranport son match 5-0 kont Pointe Larue Segonder. Mon dir ou mersi pour swiv e pas en bon dimans.